Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 18 tarík Marc 2022, cúkurbar. RNN programor torfóttu tamám Rohingya bái boináin beggúnoré assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar programor mouzu óilde duniyair uore maincóttu jismani, ruháni biyaram ókkol ódde éçe bútore bicí dhoóñr biyaram cók, cókottú aró dhoóñr biyaram duniyait arekkán ói no fare. Héndilla duniyair uore beggúnottú aró cánti, sukun, ruháni, jismani biyaramor dhoóñr elaic óilde yekin, biccác, yáttu aró dhoóñr elaic ar kessú ói no fare. Hétolla onora añára Rohingya somajor bútore ehón bicí dhoóñr musibot solédde cókkor. E cók gottí gottí nizoré nize hárai di felir, nizoré nize hótom gorí di felir, añára hoóiyo no farir. Zendilla bura buriye hoó, tuñcór ooin dahá no za, mogor gúci kúci saf gorí hótom gorí fele, yáyo endilla óiye. Duniyar mazé onora añára yad rakí, mazé eéno hodún manúic asé, tuñí zeéñtte musibotot perecanir mazé foijjó, héeñtte tuáñre tosolli cánti dibolla aiccé dé noó, tuñí buzódde tuáñre tosolli cánti dibolla aiccé dé, mogor tuñí furafuri musibotot perecanir mazé foijjó né híyan saibólla aiccé dé, tuñí íba dháke aiccé barer tuáñre tosolli dibolla aiccé dé híyan buzíyaré tuñí híbar tot foriyaré tuñí nizor zatoré nizor báiyoré hóraf buzor, honó ottót nizor zat nizor bái ubáre dur hóraf ói no faribóu, zibáye tuáñre zútha tosolli diyaré endilla ekkán mouka hásil goijjé ziyánoré tuáñre ekkuare uçí no faró fán maribóu dé añsár. Híin ó ehón añárar somajor bútore góille gái. Endilla hodún manúic Rohingya zatir hókkor ham goríbar nam loiyaré duniyar mazé boro boro mochúr óiye, boro boro hásti boinné. Híba Rohingya zati ók, oinno zati ók, mogor Rohingya zatilla ham gorédde híyanor mazé fura duniyar mazé mochúr. Híbaye tuáñlla ekkán tuáñr hók aibólla goillé 99wán tuáñr hók asé dé híyanot zaibou goillá gorédde asé, ziínoré onora añára buzí no farir. Ziyán duniyai foida óiye lóti dine Islamor fisé boddin ókkol lagaiya asé. Tuáñr añár somajor bútore, afosor mazé, maa bafor bútore, bái bonor bútore, ristadaror bútore, cóñço cóñço afosor ki mamela ókkol ór, iínoré góre góre zai, zon zonor hañsé zai talac gorí beggúnor loiyaré ekkán dhoóñr banaiyaré tuáñr matár uttú zodi tulí dedde óile tuñí ar fura háyat uçí no faribá. Héndilla insán manúic íine aró wokto bicí talac goré dé, tuñí hotúnot musibotot foribá ar hotúnor mazé bicí mojbur ói zaba goi. Thaim híbaré yus goríyaré tuáñr musibotor adde perecanir faida tulí tuáñre ekkuare tobá borbad gorí diyé. Hétolla akolmon manúic muckil woktóre endilla ekkán zagat estemal goré, ziyán zindegi tuáñr fúañti asé dé munafek manúic, lalsi wala manúic, motlobi manúic, iínottú tuáñre basai rakíbou. Zodi musibotor wokto yían tuñí sóiyi estemal gorí no faró, hétunot tuáñre saf gorí ekkuare gulam banai felaibóu. Hétolla gurbote insánoré kúfurir torof foijjonto loi zagói. Hétolla zindigiré asán banon bicí hotí bicí muckil, mogor muckil banonnán bicí asán. 99% maincóttu ekkán adot asé, híyan mui gorómodde híyan mottú sóiyi lager, mogor ar zone gorédde híyan mottú golot lager. Yían 99% maincóttu asé dé híyanolla añára yó aññí tuñí beggúlun así. Aññí zodi golotoré golot hoói no faridde óile, añáre aññí mani lofélaiyí dé aññí furafuri mukammal gulamir mazé fori giyói, gulamit góli giyói. Hétolla tuáñr añár taallukator fisé bicí dhoóñr ekkán kimotor muhtáj asé mazottú. Híyan zedin tuñí aññí honó zone híyanor kimot ada gorí no faijjúm, hédin taallukat hótom. Hétolla añára Rohingya somajor bútore ek báiye arek báiyor taallukat hóraf gorí, ek báiye arek báiyor ducmon bonibálla bóliyaré ze purugaram saájic ókkol oinno koume boni tuáñre ek tirac faní diyaré tuáñr jisimor lou foijjonto nizar goi. Yián tuáñttú añáttu ehsas noódde yíanolla bóliyaré añára híanoré dhoóñr buzí, hákigot buzí hédin añára Rohingya zati kamiyab ói zaiyum boi. Ar ótun foijjonto añára hákigot nodekíyum, nobuzíyum, zetodin foijjonto añára nosai hákigotor uzu. Hákigot óilde duniyai hoóde hían nakam maincóre dekíle háñce de, mogor kamiyab óiye de maincóre dekíle bicí perecan ói zagói. Insanor ze honókkan adotor fisóttu arekkán hómaha lagaiya táke. Zendila misá hotá hoón bicí asán, mogor híanoré cupon bicí muckil. Héndila hók hoónnan bicí asán, mogor fúnonnan bicí muckil. Héndila ezzone arezzonoré noforot gorón bicí asán, mogor híanoré bordac gorón bicí muckil. Héndila insán ezzone arezzonoré ducmoni gorí don bicí asán, mogor bonai don bicí muckil. Hétolla zindigit guzori giyé dé fisór zomanaré zodiyaré fisé cúçi nodiyaré muúntu rakí dóile muúmor tuáñr haalot adde mustakbel din yían hótom gorí dibou. Maincór zindigir mazé endila eggúa thaim wokto aiyáre foóñse gái, thaim híbar mazé honó hóraf cisoré hóraf nolage, honó golotoré golot nolage, honó bálaré bála nolage, hár woktot honó ekkáno sóhi nolage. Héi e wokto híba onora añára Ruáingga zatir uore aiyáre foóñiccé gái, añárattú yó ehón héndilla óigiyoi goi, yíanor hákikot motolob dil háli óigiyoi goi, dilor mazé honó jozba nái, moksód nái, honókkan dil o demake báfibálla bóliyaré honó zoriya nái, sirif mayusigán asé dé, sáf gorí hótom óigiyoi goi ekkán baade. Hétolla nizoré nize eddúr kimoti yó, eddúr salak ó, eddúr buzóiya yó nobuzó, ziyánor mazé maincé dhoraiyaré tuáñre beggúlune dilottú niyalai diféle, kiyólla kimot wala ciz hár ekzone rakí nofaré hétolla. Fúañti uáno bicí zoruri de, nizoré nize eddúró komzur nobuzó, zeén arezzone dekíle zorurot sára, kimot sára hísafe lati mariyaré zagói, hórat dibálla foijjonto toiyar noó. Ehón añára dunú híssar mazé así, nizoré nize báfi sai honnúa hon híssat así. Fúnoiya Ruáingga bái boináin beggúnoré assalamu alaikum.